Yo, guys, umzimba ubuhlungu, man. I need a massage. Being bedridden is no child's play. I'm back again. Yeah, today I've decided let me make more than just one video. I will see if I will post both of them today or maybe post the other tomorrow. So born. But like I said, I am going to try and post more these days that I am bedridden. I did say on that video where we besithetha ngo-Billy Goat, the video talking about goats, ibhokhwe. I did say if you want me to, ndizicakace ibhokhwe ngebhokhwe, leave it comment section. Some of you did. Yeah, so I feel good. Let me keep my promise because so let me go ahead and cakaca the bokwes, the different bokwes esiphila ngazo thina sizwe sakwaXhosa. Ndisenongazigqibi zonke ke bethunana. Umuntu uyawubuza uba kukho yena ibhokhwe afuna ukuva ngayo. Okwangoku ndizawuthetha ngezi zilapha kum entloko. Ndizibhalile ke nje wethu uba ke ndizawulibala. Kodwa ke andiqondi uba ndizibhale ndazigqiba zonke iibhokhwe ezikhoyo ezibalulekileyo kumasiko esiXhosa. Ndicinga uba ngalaa mini bendipowusta le video ndithethile ke ngeebhokhwe ezibalulekileyo egazini lomntu. Umntu in general, not only umntu othwasayo, umntu onobizo. Namhlanje ke ngoku ndifilisha into yoba makhe sithethe isikakhulu ngeebhokhwe zomntu onobizo. Sizawuthetha nangezinye wena zekhaya kodwa ndicinga uba sawuthetha ngeebhokhwe zomntu onobizo neebhokhwe zekhaya ezisetyenzwa ligqirha. Ikhona imicimbi yekhaya engafuni gqirha. Ikhona imicimbi yekhaya efuna igqirha. Umahluko uphi? Umcimbi wekhaya ongafuni gqirha ngumcimbi ophelele emaxhantini emthonyameni. Umcimbi wekhaya ofuna igqirha ngumcimbi okufuneka kuhanjwe iinkundla, kuhanjwe amabandla. Amabandla ke ahanjwayo libandla lekomkhulu elingagqumiyo emlanjeni, ibandla lekomkhulu eligqumayo ulwandle, ibandla lengethe, nithi ke nina ke lihlathi, ibandla lomqolomba, ibandla iziduli, umzekelo. Leliphi ibandla endilishiyileyo ngaphandle? Lagcwabe, ngamabandla lawo. Ichweba, abanye bathi lichweba. Ngamabandla lawo aphila imimoya esiye sithi ke ngoku singamagqirha siyonyathela kuwo, xhomekeka into yoba ngumsebenzi wantoni lo wenziwayo kweli khaya. Makhe sithethe ngemvumakufa, ibhokhwe yemvumakufa. Ibhokhwe yemvumakufa yibhokhwe ewiselwa umntu onobizo, umntu othwasayo, ovuma ukufa kwakokwabo. It's a spiritual pact. Suzube usenza isifungo usithi ndincamela ukufa kunoba ndilahle umshologu wasekhaya. Ufela umshologu wakokwenu, uvuma ukufa. Uvuma ukufa. Xa usithi ndivuma ukufa uyafa ukhanya namhlanje kuvuka unonkwenkwezi. Unonkwenkwezi ozawugulela umshologu walapha ekhaya ukuze kuphile abantu beli khaya, kuphile nesizwe. Uzawuba ngumphilisi mos. Kuwiswa ibhokhwe ke egameni lokuvuma kwakho ukufa. Kufa uNolikhanyo, kuvuka unonkwenkwezi egameni lomshologu wamakhonjwa, camagu. Yibhokhwe ke le yasemva kwemini eba negqirha ngoba kaloku yibhokhwe yegqirha, camagu.
yibhokhwe nesilawu, yibhokhwe notywala. Igqirha liyahamba ke liyobika komkhulu, lichaza uba namhlanje emathileni apha ke kwaMkhonjwa emazizini kuzawuwiswa ibhokhwe kanonkwenkwezi evuma ukufa kwenu bantu abadala. Nyhani ke ngokwenene emva kwemini ke njengoba bekuyiwe kusasa kuyoxelwa komkhulu izawuwiswa ke ibhokhwe. Iwiswa ligqirha. Kodwa ke mandiyikhankanye le, igqirha alide liyiwise ngokwalo ibhokhwe emzini. Imikhondo siba nayo singamagqirha. Xa uyosebenza uphathe umkhondo, kodwa lo mkhondo awuwisi ngawo. Kukusikoza nje ukuphatha laa mkhonto. Ifana nebhekile le yesilawu. Ibhekile yesilawu mna gqirha lakwaMkhonjwa ndizawuthi kuni ibhekile yesilawu kumele uba iphehlwa ngumntu okhokela umsebenzi. Lo mntu nimonyulileyo into yoba anyange eli khaya nguye lo makaphehle ibhekile yalapha. Khe ndibone ke amagqirha ephehla ibhekile yomzi ndiqonde uba heyi, ngaba sowuyintlambi yalapha. Kodwa ke noba uzayiphehla gqirha mayikhe iqale kwisandla sentlambi yalapha, inkokheli yeli khaya, ayibethe ngokwakhe ibhekile yakokwabo. Naxa izawuxhonywa kumguli ibhekile, mayibethwe ngumntu walapha, akuguli lo mntu ugulayo walapha akaguleli wena, akaguleli mna nonkwenkwezi, yaye uncedo lwakhe alukho kum. Akho mlingo mna ndizawufaka kuyo into yoba makabe ligqirha. Uyawunyangwa ngabantu bakokwabo, makanyangwe ke sisandla esi sonyuliweyo salapha into yoba ubani uzawuphilisa abantu beli khaya, owutyisa abantu beli khaya iyeza leli khaya. Umntu obetha ibhekile kuqala entlokweni yomntu ogulayo ngumntu walapha okhonjiweyo, intlambi. Ewe ke ngelinye ixesha abaqondakali, abathembakali, bangcolile, banemikhwa. Ufike intlambi ingalali kulo mzi iwusebenzelayo iphethe umkhonto kuzawuwiswa kweli khaya, angalali apha ayolala nomfazi wakhe. Thixo, uzawuma phezu kwebhokhwe yalapha unuka umlaza ngamanyala. Intlambi ilala kulo mzi usetyenzwayo. Isizathu sinye, yiba kule ndawo umoya wakho uzothungelana namanyange. Umoya wakho mawube kule nto yenziwayo, ungahendeki phaa ngaphandle uyothatha unomlaza kusisi Nomaza. Bayabisa kaloku aba bhuti, funeka unomfazi kodwa unayo indawo abisa kuyo. Owu Thixo nofefe, heyi kodwa niyasenza. Anyway, ngokwalapha ke ebugqirheni, umntu obetha ibhekile kuqala kumguli iyakwazi uba ngutata okuzalayo okanye ikhaya limkhombe lo tata uzawuma phezu kwakho akubethele ibhekile. Isengayintlambi, isengangutatakho, isengangutata omncinci. Mhlawumbi utata akasekho, ingangubrother wakho kodwa ligazi lakho. Mayingabi ligqirha kuphela elibetha ibhekile phezu kwentloko yakho. Ndikhe ndiyibone loo misteyikhi. Siyafuneka isandla sakokwenu kule bhekile yesilawu. Xa kusiwe ebuhlanti igqirha lona lifika lithethe, livula nje umlomo, ayikho enye into. Awukho umsebenzi wegqirha ebuhlanti ngaphandle kokuthi lithethe namanyange alapha. Lona lizawukwazi uyitolika le nto yenziwayo, uyeva? Licenge ngoba kuyacengwa phambi koba kuyiwe emkhontweni. Kuyacengwa, kucengwe, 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 uyeva? Bendikhe ndathi eyalapha ingoma, sicenga makhonjwa, vumani.
Sicenga balele, vumani vumani, sicenga imikhonjwa. Uyayiva ke ngoku? Siyacenga. Njengoba sihamba sibheke ebuhlanti siyatsho le ngoma, siyatsho le ngoma. Uyayiva? Iwiswe ke ibhokhwe ngolu hlobo bendithetha ngalo uba ijonga phi, ijonga esangweni, empumalanga ibhokhwe xa iwiswa. Ayiwiswa ime ngeenyawo, iyagqithiswa kwisilawu. Abanye bayirhabulise ke nomqombothi lo. Uyayiva ke ngoku? Incuntsu ke ngoku ngomkhonto ngoba sifuna isikhalo sayo. Ayihlatywa ngomkhonto, incuntswe ngomkhonto. Sitsho esaa sikhalo. Nethi sitsho isikhalo, hayi ke mayixhelwe ke. Uyayiva ke ngoku? Xa behlinza abafana nje makuqhume icuba, kubaswa umlilo uba kuzawutshiswa intonyama. Zonke ke iibhokhwe ezi ndizawuthetha ngazo yinto inye, kuyafana, awukho umahluko. Kubaswa umlilo, kuqhunyiswe icuba, makunuke icuba apha ebuhlanti ngoba kukho amaxhego azozimasa lo msebenzi. Uyeva? Emveni koba kushwanyiwe mayihambe ibhekile, kushwanywe kule bhekile. Phambi koba kushwanywe kule bhekile sele egalelelwe amaxhego. Zonke ezi bhokhwe ndithetha ngazo, ndithe kuni iyafana indlela ezisetyenzwa ngayo. Umahluko nantsi, into ephuma apha emlonyeni. Yabona ke le Imvumakufa ide yona ifane nqwa nale ndithi yintambo enkulu yekhaya. Xa usenzelwa intambo enkulu yekhaya kukhutshwa usinga. Nalapha kwimvumakufa kuyakhutshwa usinga ngoba uzawukwenzelwa kaloku isiyaca sakho semvumakufa. Usinga oluya kuxhwithwe inkomo ekuxhwithwa kuyo, ekuthiwa yinkomo yobulunga, kwenziwe esi siyaca. Eyegqirha ke, eseligqirha isiyaca, siba nayo intsimbi efakelweyo ejingayo emhlophe, bonakalisa into yoba esi isiyaca sesegqirha. Abanye ke inyongo le iyafakwa phaa yenzelwe isingxobo, ijinge apha kwisiyaca. Abanye inyongo bayifaka apha esiqweqweni, esaa siqweqwe sentsimbi senzelwayo, kufakwe inyongo kule ndawo. Abanye inyongo bayifaka apha, yenzelwe isingxobo, ifakwe apha ecaleni. Uyeva? Kanti kuthiwa yintoni esaa singxobo somchamo? IsiXhosa andisichani ke ngelinye ixesha siyandibhida. Yintoni na nini? Kodwa ke iblada leya nayo iyathathwa isongwe kakuhle, ithungelwe. Kuthathwe umsila, umsila lo webhokhwe, uyeva? Usikwe, kusikwa umsila. Sithi yintshinga ke ngoku xa siyibiza thina emagqirheni. Ithi nca eyakulotata Imvumakufa iba serayithi yendlebe yakho, eyakulomama iba kweli cala e-left. Utsho ngeentshinga zakho ezimbini. Abanye bathi yi-cellphone. Uyakhumbula kaloku i-cellphone ihlala olu hlobo. Ujinge umsila wakho kule ndawo. Siyakwazi ke ngoku hayi uyityile Imvumakufa xa siyijonga, yeyakulomama, yeyakulotata. Uyayiva ke ngoku? Kanjalo nebhokhwe yomgqabazo wakho, intshinga yayo iya-edishwa nayo. Ithi chu, ithi nca, ihlale ngakweli cala lakulotata. Nayo iba nesiyaca. Iziyaca zakho uligqirha zinintsi. Iba nesiyaca nomgqabazo. Umgqabazo ke yilaa bhokhwe yasengetheni. Uyeva? Nolugxa luba naso isiyaca, kanti nomgoduso, laa bhokhwe yotshayelela inkomo yegqirha, ikhupha isiyaca nayo. So iziyaca zakho ziba nintsi nje uligqirha. That is why kufuneka zondlalelwe sisiyaca sentambo enkulu yakokwenu. Uyeva ke ngoku? Sendithethile ngokundlalela inkomo yegqirha. Inkomo yegqirha xa ugoduswa, laa nkomo ikhupha itshoba lakho legqirha, sikubone uba ungunomgoduso ke ngoku, uphatha itshoba, yondlalelwa yibhokhwe. Ayiwiswa laa nkomo ingakhange yondlalelwa, ligqirha kuphela
eliwiselwa ibhokhwe xa lizawuxhelelwa inkomo. Yayiva sizizinyanya eziphilayo kodini. Ngoba kaloku sazi kusithiwa kutshayelelwa inkomo yabantu abadala. Negqirha ngowuliphile, inkomo yegqirha iyatshayelelwa, yondlala, yondlalele le nkomo. Ehe, kulapho ke sizidla khona uba siyinto enkulu fondini, singabantu abakhulu. Sibadala emakhwenkweni, uyayiva ke ngoku. Iyafana ke nazo zonke ezi bhokhwe, ingakumbi Imvumakufa. Kubekho ibhokhwe kuthiwe ukupha abantu abadala. Ngelinye ixesha uziva kamandi, uva kamandi, izinto zakho zihamba kakuhle, ukubone umsebenzi awusokoli, uyaandastenda, uyafumana ii-promotions emsebenzini, uhleli kakuhle emtshatweni wakho. Uqonda uba makhe ndiyobulela ndipha abantu basekhaya, abanye bathi yidinara. Uyakwazi ke idinara, ukupha kuya ngamandla omntu, uba amandla akho akangakanani na. Omnye ke izawuba yinkomo, omnye iphelele apha ebhokhweni, kuwiswe ibhokhwe phezu kwegama lombulelo. Wena ubulela amawenu, ayinagqirha ke, ngumsebenzi wekhaya. Kodwa ke ngowasemva kwemini, ngoba simeme abantu abadala into yokuba usibanibani unomnqweno wokubulela, ufuna ukunibulela ngebhokhwe, ngenkabi yebhokhwe. Ke inedlamvu, iyondlalelwa ngedlamvu, inomqombothi, inesilawu, inkomo, ibhokhwe yokubulela amanyange. Ungandisa ke umzekelo ngeegusha. Khe ndibone abantu umntu ayowisa iigusha zibe yi-5 kuba besithi wenza umbulelo. Bethunana, kuqala ibhokhwe kuqala, please. Eyona nto uthethayo yibhokhwe. Iigusha ziyongeza inyama ngoba igusha kaloku soze yondlalelwe hlamvu, uyayiva ke ngoku? And igusha umsebenzi wegusha awubi nasilawu, uyayiva ke ngoku? Ndiyathemba uba ndiyavakala. Ingathi andigqibanga phaa kwimvumakufa. Imvumakufa kaloku ziba khona nezaa mfene zikhutshwayo ezi uzazifaka apha ezihlahleni kwii-joints basically, uyabo? Abanye ke kufakwe kuthiwa sisiphandla amazulu, kufakwe eli fele. Mntakabawo, ibe yibhengle. Mna andifuni uxoka, ndiye ndizifakele amaqhosha. Phofu ndabona kwelam igqirha, wandinceda ke futhi. Fakela amaqhosha ngoba kaloku abanye bethu siyaphangela, corporate world. We sit in boardrooms, we chair meetings. We strike deals with CEOs of, powerful companies. Really? Ndizawuhamba ndiye emithingini, iyanuka kaloku ibhokhwe bethunana, ufele lebhokhwe xa liselitsha. Linuka nyhani futhi, hayi nje. Hayi, khanibacingeleni abantwana babantu. Mandikwazi uyikhulula le nto, ndilikhulule eli fele xa ndizaya. Kaloku ayinguye wonke umntu okholelwayo, number one. Ayinguye wonke umntu ongumXhosa, number two, okanye uyayiva ozenzayo ezi zinto. So ke ngoku imagine I am at the last stage of striking this deal. Ndifike ndinuka ifele lebhokhwe elibolileyo. Really? Am I going to? Uzawundimamela because kuzawubonakala nje uba lo msuzi uvela ngaphi. Ndim lo usuzileyo. Life must go on, guys. Ubugqirha abuthi ubomi bakho mabube muncu ke ngoku, mawube yintlekisa, because umntu ongayi-andastendiyo le nto kuyo, kuye iyijoke. So mandikwazi uzikhupha, ndizibeke phaa, ndihambe ndiye entlanganisweni le ibalulekileyo, ndibuye ndinxibe iimfele zasekhaya. Or kanjani? Ziyanuka xa zisentsha, kakubi futhi.
So zezinye zee-ideas mna endinazo, nezinye iintsimbi mna khe ndibone umntu afakelwe iintsimbi, zithungelwe iintsimbi kuye, uyayiva? Sometimes our jobs, you understand, are so competitive that people you work with, you interact, you understand, you negotiate, uyintoni, you understand. Abanye abantu are born again Christians who don't believe in these things. Xa uzawufika ke ngoku ujinga iintsimbi, omnye umntu sekuandamayinile already. I-decision yakhe is no longer based on facts, no longer based on your presentation, it is based on le nto ayicaphukelayo uyinxibileyo. Iintsimbi masizifake nazo, sizifake amaqhosha so that umguli azokwazi uwakhulula la maqhosha, azibeke ecaleni, akwazi ukwenza umsebenzi wakhe, aphinde abuyele ezintsimbini zakokwabo. Andithi yibani neentloni ngeentsimbi zakokwenu, kodwa sometimes uzibetha ngokwakho. You will lose. We can't control ii-beliefs zabantu. Abantu xa bengakholelwa masingabanyanzelisi, akho nto uzoyenza. Instead wena you will lose on, you know, a job well done. Uwenzile umsebenzi wakho ube ngathi khange uwenze because umntu wonyanye nje into ingulo yakokwenu. Camagu. Ya, ukuchithwa kweentsimbi zegqirha. Ubhubha kwam mna, abantwana bam bayayazi into yokuba igqirha lichithelwa iintsimbi ngebhokhwe. Laa bhokhwe yenye yeebhokhwe amagqirha ahamba nayo xa ehamba iinkundla, kuhanjwa nayo ke le, iyaya phaa komkhulu, uyayiva? Kuthethwa nje, kuyoxoxwa nje kuhanjwa nale bhokhwe. Zonke ezaa nkundla zihanjwayo kuhanjwa nale bhokhwe, ibuye izowiswa ibhokhwe phakathi kwekhaya ngohlobo zonke ezinye iibhokhwe eziwiswa ngalo. Yeyasemva kwemini, inehlamvu, inotywala, inesilawu, ikhokhelwa ligqirha. Nokuba azisekho iintsimbi zalo mntu uchithelwayo, mhlawumbi liphupho, mhlawumbi ligqirha lakudala, iintsimbi zakhe asizazi, zange sazibona. Uyenziwa umfuziselo wecamagu. Eli camagu abanye bazalixhoma phaa exhantini njengoba kusetyenzwa. Lizawuthathwa, it's either lithathwe ngumntu onomshwaluko okanye ligcinwe kakuhle. Phofu liyachithwa likhululwe apha ezintambeni, erhalini. Libe zezaa ntsimbi, ibe yivazi nje, ibekwe phaa kwi-room divider or wherever where you feel it is safe. Mhla kwathwasa umntu kweli khaya, ezaa ntsimbi zazichithiwe zawuze zibe yipati yeentsimbi zakhe, lo uyawuthi athathe ubugqirha. Abanye bazichitha engetheni, neemfele, kuxutywe neemfele zisasazwe phaa engetheni. Ixhomekeke ngegqirha uba lisebenza kanjani. Now don't make me argue ukuthi yeyiphi erayithi yeyiphi erongo. I'm not here to faka oo-X mna ndiyayazi uba ndenza njani. Uyayiva ke ngoku, ukutshayelela inkomo yobuyisa, umzekelo xa sibuyisa utata wekhaya iyatshayelelwa ngebhokhwe. Ibhokhwe yasemva kwemini inesikhalo, inotywala, inesilawu, wiswa ngomkhonto. Zinintsi ke zonke, mandithi zonke iinkomo zabantu abadala ziyatshayelelwa. Ayikho inkomo eveske iwiswe nje. Laa nkomo laa bhokhwe yokutshayelela, what does it mean? Izinto masizenze with understanding so that singazulibala and also embrace why they need to be done. Ukutshayelela is essentially us saying to abantu abadala, ngedeyithi ethile ze nibe khona, kuza kubakho umsebenzi, kuza kwenziwa inkomo, kubuyiswa utata ubani. Uyeva? It's like an invitation letter, kukukhupha isimemo ngendlela you are, my eyes are so sexy kodwa bethuna. Oh, I'm loving them lashes. You jonga, asendinee-fish. Anyway, it's like an invitation letter, sisimemo, uyayiva? Ukuba ze nibe lapha ngomhla othile kumsitho wokubuyisa okanye kumsitho wokupha
Uyayiva? Sanipha inkomo. Uyachazwa ke lo msebenzi, uchazwe ne-date uyakwenziwa ngayo. So it's an invitation letter basically, ibhokhwe yokutshayelela. Ukuqokelela, khona laa nto kuthiwa kuqokelela amathambo. Abanye bathi kuguqula, guqula izihlwele. Kum, these are two different things, but I know a lot of people yinto inye. But ke makhe ndenze ingathi yinto enye because iinto ezininzi ziyafana. Ukuqokelela, it's when sisiya KwaZulu-Natal apho amanxiwa ookhokho ayekhona. Abanye bena, I don't know, mna ndaba nethongo, mna ndathonga bedudulwa ookhokho. And I know a lot of people that have consulted with me abathandwayo leli thongo nabo, you understand? Uboniswe bedudulwa abantu abadala, beleqwa ngemipu ngamahashi, amajoni akhwela amahashi, kuthwelwe iimpahla zibotshwe ngamashiti. Uyabona uba kuyafudukwa apha. Ezaa nto zazisenzeka kudala, nisuswe kuba kuzawukwakhiwa i-game reserve kule ndawo okanye kuzawukwakhiwa ihotele ethile, ntontontoni, kuthiwe nina sukani, niyobekwa kwenye indawo. Xa ningafuni usuka kaloku ninenkani kuba kaloku amangcwaba ootata benu alapha, nizodudulwa ke nisuswe ngenkani. Ashiyeke ke ngoku amanxiwa, kushiyeke. Yhu, guys, nindibona ndizama uzolula nje. Umzimba wam ubuhlungu, ndidiniwe yibhedi shem. But anyway, kushiyeke amanxiwa, kushiyeke amaxhanti, bayoma kwezo ndawo bama kuzo. Njengalapha ekhaya, into yoba kwanyanzeleka into yokuba sihambe siye KwaZulu-Natal siyoqokelela ngoba kaloku kuyacaca into yoba babemke ngenkani. Uyeva? Bakhona abashiyekayo imimoya yabo, ookhokho abo bona babengasekho sebangcwatywa. Ngoku ngabo aba kufuneka siyobalanda kwezo ndawo, sibaguqule ukuthi mabajonge phi? Ekhaya. Ikhaya ngoku likule ndawo sikuyo. Ibhokhwe ke, kubanjwa nebhokhwe kwezi nkundla. Kuhambe kuthethwa kwezi nkundla, kuzawuyiwa kwelaa ngxowa apho babekhoyo. Amanxiwa ke ngelinye ixesha iindonga zisekhona, ngelinye ixesha azisekho. Ngelinye ixesha nawufika nibone iimagi ezindala, nibone uba kwakhe kwaphilwa apha. Uyayiva? Xa ningasazi niyathekelela kodwa nibe kude kufuphi nale ndawo niyalelwa kuyo into yokuba kwakusendaweni ethile. Abanye ngethongo ke baboniswe. Ngelinye ixesha nale bhokhwe nihamba nayo iyanikhokela, uyabo? Ngelinye ixesha yenza izimbo ukuba nantsi le ndawo. Nisuke apho emanxiweni nifune ingcwaba, amangcwaba ookhokho. Ukubana ngaba asekhona amangcwaba nizaya kukhokho enisamaziyo, owaziwayo ngootata benu. Kuthiwe lalikhona ingcwaba likakhokho ubani, lalinelitye, likhangelwe ke. Kuthethwe naye into yoba yena ke, wena khokho ubani. Umzekelo, mna mandithi ngukhokho uBhovula. Uyawusosibizela nabangaphambili kwakho. Asibazi thina sizawuthetha apha kuwe, uyeva? Senze ke esikwenzayo ke kuloo ndawo, uyaunderstand? Malunga nokuphahla nokunqula uba sibaxelele into yoba sizobaphuthuma, sizobaguqula into yoba bahambe nathi, kujongwe ekhaya, sigodukeni kule ndawo sesiphila kuyo umfutho ukuyo. Phathela u-K_F_C. But it's a Boxmaster, is it? Yeah. I've been craving a Boxmaster, guys. I am blessed. My daughter is here visiting. She arrived yesterday. So, come on.
ubone ezaa ntomanzi ospoilwa. Anyway guys, ndisatsho ke ndithi ke bathini nithethe niphahle nibacenge baze bajike nani. Ke mna ke xa ndiqokelela andiwisi kulaa ndawo emanxiweni okanye engcwabeni, no, because eyam imfundiso ndafundiswa into yokuba uba uzawuwisa kulaa ndawo ifana ingathi uyababethelela kule ndawo uthi hlalani sisekhona samane sibuya. You understand? Ingathi umfutho uselapha, kanti kufuneka uyowisela kule ndawo sizawubamkela kuyo, kule ndawo sithi silapha ngoku. Sihambe ke siyowisa ekhayeni, kuwiswe ibhokhwe yothini, yokubamkela. Ndake ndathi ke ndiyosebenza komnye umzi ndiyoqokelela, babezawukwamkelwa ngebhokhwe kube kuphelele. Lathi ithongo, ngumvundla lowo. Nawuthini uqokelela amabandla niwaqokelele niwamkele ngomvundla, latsho ithongo. Babe befuna ntoni? Inkomo, ngoba besithi bangamabandla ngamabandla. Ngoba kaloku sihamba namabandla xa siqokelela, asipheleli kula manxosa, sihamba engetheni zonke ezi nkundla ndizibalileyo. Kwenzela into yoba bakhona abawela ecaleni kwendlela, bakhona abafela ezimayini abangazange bazongcwatywa. Sesikhwaza nabo, sibakhwaza ngokwakwamoya, into yoba nabo mabaguquke bathini, bajonge ekhaya, sibangenise abantu abadala. Ndicinga uba kwanele maan. Yho, it's way over 30 minutes. It's 31 minutes, almost 32 minutes. I think that's it for now. Guys, if there's anything more you will ask. Thank you for tuning in once again. Continue subscribing, liking my videos and sharing them. The more you share, the more we get more subscribers. The more, the merrier. So yeah, help me grow this channel. So that, you know why? I need Ifilmora, guys, because I need to start editing now. And edit, if you notice, my videos are raw. I unedited, Baba. But I want to start editing, so I'll start producing quality videos. You know, sometimes ezinye izinto ngamane ndinivezela ndithi jonga apha phezulu, jonga apha ecaleni. You understand? Nale video kaSomizi bendithetha ngayo in the previous video, I could have attached it niyibone okanye nizimamelele, you understand? But I can't now because I don't have an editing tool. So the more you subscribe, the more you watch my videos, and the more you let the adverts continue to play. Mna ndifumana izaga. Zaga will help me get, bathini kwa-YouTube language, kuthiwa yi-gear. Yeah, the more I will be able to afford gear. You understand? Gear is now good cameras, good lighting, you know, editing tools. So can incediseni nam, can be professional. But otherwise, up to so far nindiphethe kakuhle. I'm loving the interaction. Thank you very much. Thank you. Bye for now.